كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Йолу дарс, тӀаккха رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. Элча, цуьнан пайхамаралла. سندرس في هذه الوحدة, хӀокху дарсехь вай Ӏамор ду, تقسيم رسالة النبي عليه الصلاة والسلام إلى عهد مكي ومدني، إلى عهد مكي ومدني. Элча, алейхиссалату вассалам, и веачи периодаш. Шин декъе екъалуш иза, мекканский период, мединский период. ТӀаккха Маккахь хилла болу муьр а, Мединатехь яьхьна хан а хьахор ю вай. بعثته صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала элча ваийтар а, مراحل دعوته, цуьнан даӀватан этапаш а, الابتلاءات التي مر بها صلى الله عليه وسلم, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна хилла долу зенаш а, зер а, баланаш а, цунна кхаьчна болу, ومن معه من الصحابة رضي الله عنهم, иштта сахьабашна кхаьчна болу баланаш а, الهجرة, хӀижратах а. ТӀаккха хӀинца العهد المكي, мекканский периодехь хилла долуш долу хӀуманаш ду хӀокху тӀехь вай дуьйцур дерг. بعثته, и ваийтар, тӀаккха وجبريل والوحي, доссар, Джибрил вахью дахьаш дар, تشريع الصلاة, ламаз шарӀ дар, هجرة المسلمين الأولى والثانية إلى الحبشة, Хьабашате бусулбанаш хӀижрат дар, цхьазза, шозза, ميثاق الظلم وشعب أبي طالب. Иштта зуламанца цара бина болу барт а, хӀокху Абу ТӀалиб а кхинарш а, пайхамар, алейхиссалату вассалам, царна блокада йина, уьш совцабар а. عام الحزن العاشر من البعثة. ГӀайгӀане шо а, الإسراء والمعراج а, بيعة العقبة الأولى والثانية, Ӏакъаба волчу меттехь байӀат дар а, первый байӀат, шолгӀа байӀат а, دار الندوة والاتفاق على قتل النبي عليه الصلاة والسلام. Дарун Надва волчу меттехь, уьш шайн вовшахкхеташ волчу меттехь, съездехь вовшахкхетта, элча вер церан барт хилар а, هجرة النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамар хӀижрат дар а. ХӀара дакъош дуьйцур ду вай, العهد المكي аьлча. العهد المكي: تنقسم حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن شرفه الله بالنبوة والرسالة إلى عهدين. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар декъалуш ду, АллахӀ Дала цунна лерам бина, пайхамар вина, и ваийтинчул тӀаьхьа шин декъе. هما, и шиъ, العهد المكي, Маккехь болу мур, то есть мекканский период, 13 سنة. Иза 13 шарахь Ӏийна Маккахь, и мекканский период 13 шарахь хилла. العهد المدني, и мединский период, 10 سنوات كاملة, дуьззина 10 шо кхаччалц. Общий хьалаьцна 23 шо. ثم يشتمل كل من العهدين على عدة مراحل. И хӀора период, да, мекканский, мединский хьалаьцчи, церан шайн этапаш ю. لكل مرحلة منها خصائص تمتاز بها عن غيرها. ХӀора мархьалатта, хӀора этапа, цунна шен цхьа особенность ю, кхечунах хьакъаьсташ. وقبل الحديث عن العهد المكي وبداية البعثة, иза мекканский периодах вай дийцале хьалха, тӀаккха начале пророчества, цунах лаьцна вай дийцале хьалха, فتلك بعض المظاهر من حفظ الله لرسوله صلى الله عليه وسلم. ХӀара цхьадолу суьрташ ду-кх, АллахӀ Дала элча ларвар муха хилира, قبل بعثته, АллахӀ Дала иза пайхамар вина ваийтале хьалха. Дуьххьарниг. حفظه صغيرا بداية من اصطفائه من أوسط النسب وأشرفه. АллахӀ Дала ларвина иза жима волуш дуьйниг дӀа. АллахӀ Дала хаьржина иза жима волуш дуьйниг дӀа, уггара къурайшах тоьлла долуш долчу тайпана юккъара, цара уггар лераме долчу юккъара. وولادته من نكاح صحيح. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса долу никахь да, нана, тӀаккха шайн маре яха ма-еззара маре йоьдуш, тӀаккха яло ма-еззара яла а еш, той хӀоттош, тӀаккха хила ма-деззара никахь дина цуьнан дас-нанас а. وليس من سفاح باطل. Харц долу, эш долу зинах, масалан, эцу хӀуманах хьаваьлла вац элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كفالة جده عبد المطلب وهو سيد قريش. Иштта АллахӀ Дала иза ларвар юкъадогӀуш ду-кх. Цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб ву иза лелавар. Къурайшийн эла хир волу. كفالة جده عبد المطلب له طفلا إلى أن بلغ الثامنة من عمره. Цунна 8 шо кхаччалц. وتوفي جده, 8 шо кхаьчча цуьнан деда кхелхира. فانتقل إلى كفالة عمه أبي طالب وهو سيد قريش أيضا. Иштта цул тӀаьхьа цунна и кафалат, Ӏуьналла дар, цуьнан деваша Абу ТӀалибе дехьа делира. Иза къурайшийн эла ву. وفي ذلك ما فيه من المنعة. И эла хиларгахь ду-кх элча ларвар бохуш долу хӀума ду-кх, доккха. حفظه شابا, иштта АллахӀ Дала ларвина иза къона волуш, كما تقدم, хьалха дӀадаханчу дарсехь вай ма хьахадара. من أن يقع فيما يقع فيه الشباب من الفحش والخنا. Кхиболу кегийрхой чу оьгуш долчу хӀуманах, боьхаллах а, тӀаккха ирча долчу хӀуманах. وقد اشتهر صلى الله عليه وسلم. Элча, хана боху непристойный бохуш долу, непристойный хӀуманаш. وقد اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه وهو شاب بالصدق والأمانة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀараваьлла хилла шен къоман юкъахь, иза къона волчу хенахь а бакъ луьйш ву, аманат луш ву аьлла. حفظ قلبه طاهرا. Цуьнан дог АллахӀ Дала цӀена долуш лардина-кх. فلم يعبد إلها غير الله. АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат ца дина элчано цкъа а. ولم يسجد لصنم. ЦӀуйна сужуд дина а вац иза. ولم يتمسح بوثن. Е цӀуйнах, идолашах, истуканашах хьакхавелла а вац иза. ولم يحلف بغير الله. АллахӀ воцчунца дуй бина а вац иза. هذا مع بغضه الشديد لآلهة قومه. Иза шадерриг цхьаьна цунна и шен къоман делий ца безар, чӀогӀа ца дезар хилла цунна. اللات والعزى وغيرهما، اللات والعزى وغيرهما. Лат, Ӏузза бохуш, идолаш хилла цара Ӏибадат деш. Уьш чӀогӀа цаьрга ца безам хилла, цара дуй бууш хезчий ца мегаш, цара царна церан цӀарах. Иштта, إعداده إعدادا معصوما من نزغ الشيطان ونفثه. Иштта АллахӀ Дала ларвина иза шайтӀанна, цуьнан васвасаташах, цуьнан зенах. وحفظ باطنه صحيحا. Цуьнан внутренний мир эр ду-кх вай, цуьнан дог АллахӀ Дала цӀандина нийса долуш. وقد تجلى هذا في حادثتي شق الصدر. Иштта АллахӀа ларвина хилар хьабилгалдолу-кх шозза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, накха хадийна цуьнан дог цӀандарехь. بعثته صلى الله عليه وسلم في غار حراء. Элча АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтар ГӀар Хьира олуш йолчу, Хьира олуш йолчу хьехах пайхамар волчу хенахь. Хьех олу-кх пещерах волчу хенахь. لما قارب النبي صلى الله عليه وسلم 40، 40 шо дуза герга долчу хенахь, элча, حبب إليه الخلاء, ша висар, одиночество, иза марздинера цунна АллахӀ Дала. فكان يأخذ السويق والماء. Цо шен даар хьаоьций, савикъ иза дамай, хӀара, хӀун олу цунах, жижигий, уьш цхьаьна ийдина даар ду иза, тӀе даьтта а тухуш. И хи а оьций хьа дӀавоьдура иза. ويذهب إلى غار حراء. Хьира олуш йолчу хьех воьдура элча, эс пещере воьдура иза. على مبعدة نحو ميلين من مكة. Макка цхьа 2 мийла гена ю иза. Иза суртехь ерг ю-кх иза. Иштта. ХӀокхунна цхьа мелла улле даьккхина ду иза. Генара даьккхича, иштта лам тӀехь ю. Лам тӀехь ю иза, Макка лоха чохь йолуш. ЧӀогӀа хаза вид ю цигара дӀахьаьжча. Хьагуш. Иза аша, масала, ГӀар Хьира аьлла яздича, YouTube чохь хьахӀуттур ю шуна. فيقيم فيه شهر رمضان. ТӀаккха мархий баттахь цигахь эц чохь Ӏара, хӀинца вайн гуш йолу эц пещери чохь. ويقضي وقته في العبادة, шен хан Ӏибадат дарехь хьора цо. والتفكير, ойла еш, فيما حوله, шена гондахь долчу хӀуманах, من مشاهد الكون, хӀокху лаьтта хьагуш долчу суьрташах, وفيما وراءها, тӀаккха шена гондахь долчу, кхин генахь долчунна ойла йора цо. وهو غير مطمئن لما عليه قومه من عقائد. Цхьа синтеме вацара иза, шен къома цара придерживаться деш йолу убежденешах. ولكن ليس بين يديه طريق واضح. Я цхьа билгал некъ а бац цунна, иштта, иштта ду аьлла и билгал даккха. ولا منهج محدد. Я цхьа дазо тоьхна манхаж яц цунна. ولا طريق قاصد يطمئن إليه ويرضاه. Я цо лоьхуш цхьа нацеленный некъ бац. Цу тӀе вахча, хӀинца со кхачам бу шен, окхе хьакхаьчча ша аьлла, масалан. Цунах и синтеме хуьлуш, реза хуьлуш. وكان اختياره صلى الله عليه وسلم لهذه العزلة طرفا من تدبير الله له. Иштта и дӀакъастар АллахӀ Дала цунна бина, цунна динчу Ӏуналлах цхьа хӀума дара иза, цхьа дакъа дара иза. لما ينتظره من الأمر العظيم. ХӀунда аьлча доккха хӀума дара цуьнга хьоьжуш, тӀеда дезаш. فيستعد لحمل الأمانة الكبرى. Иштта цуьнга хьоьжуш долун дела доккха долу аманат цо дӀадахьа дезаш долу. وكان ذلك قبل تكليفه بالرسالة بثلاث سنوات. Иза АллахӀ Дала элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла, пайхамар вина ваийтале хьалха кхо шо хьалха дара иза. Иштта иза гӀор Хьира дӀа а воьдуш хьаьжа. ТӀаккха хьалаваьлча, хӀинца а даьлча, хьалаваьлча цига, YouTube чохь иштта гина. ТӀаккха цига бахча наха суьрташ тӀехь хьайоуьйтуш меттиг. ЧӀогӀа дӀахьаьжча цхьа ойла тӀе гӀур долуш меттиг ю иза. Гондахь шорта Ӏалам. Цунна хӀуманна ойла ян, цхьа нахана гена волуш, цу хенахь къаьстина. ХӀинца-м Макка хьалавизна дуккха зданеш йолуш, но цу хенахь оццул адам ца хилла цига. Адамаш дӀакъосте, ойланаш еш, АллахӀа хьакхоьллина долчу хӀуманах. Иштта АллахӀан Ӏибадат деш, шена хуучу кепара Ӏара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. جبريل والوحي. Жибрил дара вахью достар. لما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 عاما, элчанна 40 шо кхаьччу хенахь, ابتعثه الله تبارك وتعالى. ابتعث бо, яъни أرسله الله. АллахӀ Дала элча ваийтира, للعالمين, Ӏаламашна, بشيرا ونذيرا, кхаъ боккхуш ялсаманица, ونذيرا, кхерам тосуш жоьжахатица. وأتاه جبريل عليه السلام, Жибрил деара цуьнга, بالوحي, вахью дахьаш, откровение яхьаш АллахӀ Делера, من رب العالمين, Ӏаламаш кхоьллина волчу Делера. بغار حراء, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьира олучу хьех волуш. فقال, Жибрилс элира: اقرأ, дӀадеша, аьлла. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: ما أنا بقارئ, ша вац деша хууш. قال صلى الله عليه وسلم: فأخذني, пайхамар боху, فأخذني, Жибрилс хьалецира ша, فغطني, марвеллира, тӀаьхьавидира цо ша, حتى بلغ مني الجهد, шена хало хиллалц тӀаьхьавидира цо. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа дӀахийцира. فقال, цо элира: اقرأ, дӀадеша. فقلت: ما أنا بقارئ, ас элира, суна деша ца хаьа, аьлла. Деша хууш вац ша. فقال لي في الثالثة, кхоалгӀа элира цо соьга: اقرأ باسم ربك الذي خلق, дӀадеша хьайн Делан цӀарца. خلق, яъни мел долу хӀума хьакхоьллина волуш волу. خلق جميع الخلائق. خلق الإنسان من علق. Адам схьакхоьллина долуш волу, дакъаделла долуш долу цӀийнан дакъах, сгусток крови. اقرأ وربك الأكرم. ДӀадеша. ТӀаккха хьан Дела ву-кх лераме, комаьрша. الذي علم بالقلم, Ӏамийна волу ша яздан дешарца, аьлча а къоламца. علم الإنسان ما لم يعلم. Адамна Ӏамийна цунна хууш хилла доцуш долу хӀума. Аьлла, и аяташ дийцира, и пхи аят доьссира. ТӀаккха хӀара хӀинца дуьххьара доссина дош вайга: اقرأ, деша, аьлла. Дешар тӀехь къахьега дезаш ду тахана. Вай дешар тӀехь, къаьсттина вай дин дешар тӀехь, вай дин Ӏамор тӀехь къахьега дезаш ду, довза дезаш ду. Тахана деша мел дукха ду, Ӏамо мел атта ду. Делахь и, эс тӀехь къахьоьгуш берш мел кӀезиг бу. تأخر جبريل بالوحي. Жибрил хьедалар вахью дарца. ТӀаккха дуьххьара вахью динчул тӀаьхьа Жибрил ца догӀуш, Ӏилманан разногласие ю, мел Ӏийна иза аьлла. ТӀаккха мелла а герга дерг иза денош ду-кх. Цхьана деношкахь Ӏийна-кх иза. Уггар дукха 40 де хир долуш, эццахь бараме кхочур долуш. ويذكر في ذلك قصة سيقت في صحيح البخاري. Цу хьокъехь хӀинца и Жибрил дара хьедалар хьокъехь хьахадо хӀоцунах. Сахьихь Бухари чохь дийцар. أنه لما تأخر نزول جبريل بالوحي في أول البعثة, дуьххьара вахью деанчул тӀаьхьа, юха вахью доссар хьеделлачу хенахь, элча дуьххьара АллахӀ Дала пайхамар вина ваийтинчу хенахь, بقي رسول الله عليه الصلاة والسلام, элча вара-кх висина, хьоьжуш, وفتر الوحي فترة, цхьана заманна дӀакъаьстинера, вахью догӀучуьра сецнера. حزن النبي عليه الصلاة والسلام فيما بلغنا, вайга схьакхаьчна долчу хабаршца пайхамар чӀогӀа гӀайгӀане ваханера боху. حزنا غدا منه مرارا يتردى من رؤوس شواهق الجبال. Иза чӀогӀа гӀайгӀане ваханера иза. Лекхий, цо, цунах лекхий лаьмнаш тӀера чукхоссавала гӀерташ. فكلما أوفى بذروة جبل, хӀоразза а оцу ломан улле мел вогӀу, لكي يلقي نفسه, шен чукхоссавала, تبدى له جبريل, Жибрил гучудолура цунна. Цо олура: يا محمد, олий, إنك رسول الله حقا, хьо баккъалла АллахӀан элча ву, олий. فيسكن لذلك جأشه, тӀаккха дог паргӀат хуьлура цунна, цо и аьлча. وتقر نفسه, тӀаккха дегӀ синтеме хуьлура цунна, فيرجع, юхаверзара иза. فإذا طالت عليه فترة الوحي غدا مثل ذلك. Иштта юха вахью даза хан яьлча, юха а воьдура и чу эккха. فإذا أوفى بذروة الجبل تبدى له جبريل. Лома юккъе хьалаваьлла, цу лекха тӀера чукхоссавала гӀерташ, Жибрил гучудолий олура цуьнга, хьалха ма-аллара. فقال مثل ذلك: يا محمد، إنك رسول الله حقا, олура цо. فائدة. والصحيح في هذا الخبر, хӀинца вай дийцина долу хабар сахьихь дерг цигахь, أنه ليس مما رواه البخاري. Бухарис дийцинчух дац иза. بل هو من بلاغات الزهري. Зухри олуш волу, цуьнан балагӀаташ, то есть цо дукха преувеличивать дарх ду иза боху. وليس موصولا, иза элчанна тӀе хӀоьттина хьадеана а дац цепочка. فلا تصح نسبته إلى النبي عليه الصلاة والسلام. Элчанна тӀе и цепочка хьалехьар, цуьнга и дилар нийса дац боху. جبريل ينزل بالوحي مرة ثانية. Жибрил шолгӀа дуссу вахью дахьаш. قال ابن حجر. Ибн Хьаджарс боху: وكان ذلك، أي هذا الانقطاع. ХӀинца и дуьххьара вахью деанчу хенахь, шолгӀа вахью ца догӀуш хьедалар бахьана хӀун хилла? ليذهب ما كان صلى الله عليه وسلم وجده من الروع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цунна хилла болу кхерам дӀабалийтархьама. وليحصل له التشوف إلى العود. Цунна сатийсар хьахилийтархьама, юха дахьара иза аьлла. فلما حصل له ذلك, цул тӀаьхьа и цунна кхерам дӀа а баьлла, иза юха дале и сатийса волавелча, وأخذ يرتقب مجيء الوحي, вахью дале хьоьжуш ладугӀуш Ӏаш вара иза. أكرمه الله بالوحي مرة ثانية. АллахӀ Дала шолгӀа а вахью доссийна лерам бира цунна. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху: جاورت بحراء شهرا. ХӀокху Хьира олучу меттехь, эцу пещерехь, цхьана баттахь Ӏийра ша. قضيت جواري, шен цхьана баттахь цигахь Ӏа а Ӏийна, هبطت, охьавоьссира ша эцу лома тӀера. فلما استبطنت الوادي, эцу далийна, эцу аренга ша юккъе кхаьччу хенахь, فنوديت, кхайкхам бира шега. فنظرت عن يميني فلم أر شيئا. Аьтту агӀо хьаьжира со, цхьа а ца гира суна. ونظرت عن شمالي فلم أر شيئا. Аьрру агӀо хьаьжира со, цхьа а ца гира суна. ونظرت أمامي فلم أر شيئا. Хьалха хьаьжира со сайн, цхьа а ца гира суна. ونظرت خلفي فلم أر شيئا. ТӀаьхьа хьаьжира со сайн, цхьа а ца гира суна. فرفعت رأسي. Корта хьалаайбира ас, فرأيت شيئا, цхьа хӀума гира шена. فإذا الملك الذي جاءني بحراء. Хьираахь олуш оцу пещерехь ша волчу шена деана хилла долу малик дара цигахь дерг. جالس, охьахиъна долуш, على كرسي, гӀанта тӀе, بين السماء والأرض, стигалахьий, латтаний юккъахь. فجثأت, со кхеравелира. جثأ боху кхеравалар. أي فزعت. منه, цунах кхеравелира ша, رعبا, чӀогӀа, حتى هويت إلى الأرض, лаьтта тӀе охьавожжалц. Мел чӀогӀа кхерам хила беза. ХӀунда аьлча шен долчу суьртехь гина цунна иза. فأتيت خديجة رضي الله عنها فقلت, Хадижат йолчу хьавеана элира ша: زملوني، زملوني، دثروني, дӀахьарчаве ша. Цхьа маьӀна ду почти, زملوني، دثروني. وصبوا علي ماء باردا. ТӀедотта суна шийла, тӀедотта суна хи шийла, то есть шийла хи. قال: فدثروني, цара дӀахьарчийра со, وصبوا علي ماء باردا, Шийлахий а тӀедоьттира цара суна. فنزلت, АллахӀ Делан дош доьссира-кх: يا أيها المدثر, хӀай дӀахьаьшнарг, قم فأنذر, хьалагӀатта, предостерегать де, кхерам тасса жоьжахатица, وربك فكبر, хьайн Дела вазве, яъни عظم ربك, وثيابك فطهر, хьайн бедар цӀанъе, والرجز فاهجر, цӀуйшна генавала, رجز цӀуйш ю, فاهجر церан генавала. وذلك قبل أن تفرض الصلاة, иза ламаз фарз далле дара иза. ثم حمي الوحي, цул тӀаьхьа вахью чӀагӀделира, بعد وتتابع, то есть юх-юха тӀаьхьа-тӀаьхьа уже душца сих-сиха доладелира вахью. فائدة, пайда. وهذه الآيات هي مبدأ رسالته صلى الله عليه وسلم. ХӀара аяташ АллахӀ Дала цуьнан первое посланничество дӀайоладеш дисина аяташ ду. وتشتمل على نوعين من التكليف. Шиъ обязанность, шиъ вид обязанность чулоцу цо. تكليفه صلى الله، النوع الأول, дуьххьарниг. تكليفه صلى الله عليه وسلم بالبلاغ والتحذير. Первыйниг АллахӀ Дала цунна тӀедожор ду, дӀакхачаде аьлла. ДӀакхачадар, والتحذير, предостерегать бе нах аьлла. وذلك في قوله تعالى, иза АллахӀ Делан дашехь: قم فأنذر. النوع الثاني, шолгӀа обязанность, تكليفه صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала цунна тӀедиллина хӀуманаш, بتطبيق أوامر الله على ذاته, АллахӀ Дала цунна тӀедиссина долу амраш цуьнга шега кхочушде аьлла, على ذاته, то есть, чтоб практиковал приказы Аллаха на себе. وذلك في بقية الآيات. Иштта кхидолу аяташкахь, كقوله تعالى, АллахӀ Дала ма аллара: وربك فكبر، وقوله: وثيابك فطهر бохуш, элчанга дина амарш ду, цо кхочушдан дезаш. نشاط. اكتب مختصرا عن العهد المكي. Мекканский периодах лаьцна дийца. ШолгӀа. Доцца дийца. ما الآية التي تعتبر مبدأ الرسالة؟ Муьлха аят ду первый пайхамарал элчанга доссош и дӀакхачош лоруш дерг? وما أهم ما اشتملت عليه؟ Цо уггар коьрта чулаьцна долу хӀуманаш, важный хӀуманаш хӀун ду? أقسام الوحي дуьйцур ду вай хӀинца. Вахья, хӀинца откровение, цуьнан дакъош. وينقسم الوحي إلى ست مراتب. Ялх декъе декъало вахью. Дуьххьарниг, первыйниг, стрелкаш бу-кх вайн, один царна метта хьалабохуш. الرؤيا الصادقة, бакъ гӀангар ду-кх иза. وقد كانت مبدأ وحيه صلى الله عليه وسلم. Начало откровения яра иза, цуьнан бакъдолу гӀенашкара. مثل فلق الصبح аьлла-кх. КӀегина йолу Ӏуьйре санна, элчан, Ӏалайхиссалам, гина долу гӀан декъалуш. ШолгӀаниг. Это два ду, шолгӀа йолу вид меттехь. أنه صلى الله عليه وسلم كان يتمثل له الملك رجلا. Элчан, Ӏалайхиссалам, цунна малик дора стеган куьцехь. فيخاطبه, къамел дора цо цуьнца. Адамийн суьртехь да дора. حتى يعي عنه ما يقول له. Элчано حتى يعي, яъни حتى يحفظ. Элчано запоминать дора цо аьлларг, цо дуьйцуш дерг. وفي هذه المرتبة كان يراه الصحابة رضي الله عنهم أحيانا. ХӀинца эцу декъехь, эцу новкъангахь вахью дуссучу хенахь, сахьабашна а гора и малик деача наггахь. Хьадис. Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, ислам, ихсан, ийман, тӀаккха Ӏаламаташ, къематде маца догӀур ду. ТӀаккха цу Ӏаламаташ хӀун ю цунах хоьттуш хенахь, цигахь деача пайхамар хӀун аьлла? Ӏумар, хьуна хаьий, мила вара и веанарг? Цо Аллахьна а, цуьнан элчанна дика хаьа аьлча, فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم аьлла. Жибрил ду аьлла. Цигахь гина и сахьабашна. Ну, адамийн суьртахь, стеган суьртахь. КхоалгӀа долу вахью, куц, ну, цуьнан вид муха хуьлу. ما كان يلقيه الملك في روعه وقلبه. Элчан, Ӏалайхиссалам, цуьнан даг чу дуьллу-кх. من غير أن يراه, малик гуш доцуш. كما قال النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамар ма аллара: إن روح القدس نفث في روعي. Баккъалла Рухул Къудус, Жибрил ду кхузахь дуьйцург. Цо хӀуп аьлла сан даг чу. أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها. Цхьа а дегӀ лийр ма дац, цхьа а са лийр ма дац, цуьнан ризкъ дуззалц. Шен ризкъ цо хьаэццалц. فاتقوا الله, Аллахах кхера. وأجملوا في الطلب. И ризкъ лахар хаза де. ولا يحملنكم استبطاء الرزق И ризкъ шуна тӀеда хьедаларо шу дахьане ма хьойла, على أن تطلبوه بمعصية الله. И ризкъ лахаре Аллахьан Ӏеса хуьлуш. فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. Аллахьан гергахь дерг Аллахьан муьтӀахь хиларций бен кхочуш дац шуна. أخرجه البيهقي وصححه الألباني. ДоьалгӀа долу вахью: أنه كان يأتي في مثل صلصلة الجرس. وصوت وقع حديد، وقع الحديد. Наггахь гӀовгӀа йогӀура цунна. ГӀовгӀа, начале гӀовгӀа хуьлура, цул тӀаьхьа вахью уже вахь дуссура. Эчиг гӀовгӀа санна, وقع الحديد аьлча, эчиг вовшахъеш санна, горгалинца, колокольчик ма вовшах тухуш санна, дор, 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 иштта гӀовгӀа муха хилира. وكان أشد عليه. И уггар хала хуьлура пайхамарна и вахью, эцу кепара вахью догӀучу хенахь. إن جبينه ليتفصد عرقا في اليوم الشديد البرد. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хье хьацарх хьалабузара иза, шийла йолчу дийнахь. وحتى إن راحلته لتبرك به إلى الأرض. Элча, Ӏалайхиссалам, эмкал тӀехь хилча, и вахью дуссучу хенахь, эцу кепара вахью догӀучу хенахь, эмкал лаьтта вахьюжура, дукха деза долуш и тӀе дуссуш дерг. إذا كان راكبها, элча цунна тӀехиъна хилча. ЙоалгӀа долу вахью, метта тӀебогӀуш бу стрелка. أنه يرى الملك في صورته التي خلق عليها. Элчанна и малик гора Аллах Дала кхоьллина долчу суьртехь. То есть шен хила ма езар йолчу образехь, эцу маликийн образехь гора цунна, цхьа а кхечу агӀор хийцаделла доцуш. فيوحي إليه ما شاء الله أن يوحيه. ТӀаккха цуьнга Аллах Дала вахью де аьлла долуш долу хӀума вахью дора цо. وهذا وقع له مرتين. Иза шозза хилла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. كما ذكر الله ذلك في سورة النجم. Сурат ан-Нажм чохь Аллах иза хьаха ма дара. ЯлхалгӀа долу вахью тӀаьххьара дерг: ما أوحاه الله إليه. Аллах Дала вахью динарг ду. وهو فوق السماوات. Аллах стигланаш тӀехь волуш. ليلة المعراج, буьйсанна элча хьалаваьккхинчу хенахь. من فرض الصلاة وغيرها. Ламаз фарз дар а, кхидолуш долу хӀума. Юккъа цхьа а хӀоьттина воцуш Аллах Дала элчанна къамел дина. Мусага къамел ма дара. ХӀокху тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.